Ya, 8.30. Telepon gua. Siapa? Jalu. Si Jalu. Ngomong apa? Ngomong gua suruh kemari. Kata siapa itu? Jalu ngomong sama gua. Kata si Jalu. Iya. Gimana ngomongnya? Nih. Kata si Jalu. Setan. Bagaimana coba ngomongnya? Coba. Gua lagi di rumah. Lagi di rumah nih. Habis kondangan. Habis kondangan. Oh ya Isa tuh aja. Iya, oh Isa aja. Pulang. Pulang terus? Telepon. Sama siapa? Jalu. Jalu. Panggilan tak terjawab oh. 2 biji. Panggilan tak terjawab 2 biji. Gua buka handphone gua. Iya. Telepon gua angkat. Iya, terus? Di mana? Di rumah. Kata siapa tuh? Kata. Coba bagaimana? Lu menyeksa dia. Nyeksa. Jalin telepon. Telepon. Iya. Gimana ngomongnya? Tolongin kita ngapa kemari? Kemari di panggung. Kata si Jalu. Iya. Iya. Kata si Jalu. Terus kata dia gimana? Iya. Terus? Kata gue begini. Oh, kata dirimu? Ya. Iya. Terus? Aku bilang. Ya. Kepada dirinya tuh. Iya, kepada dirinya. Jalu. Iya, Jalu. Aku. Besok pagi. Iya. Ada lomba. Ada lomba. O2SN. Apaan sih? Udah lu nggak ngerti. Nih makanya gua kemari. Iya, kemari. Kalau bukan Jalu mah gua nggak kemari. Bener. Makanya kata dia, Bang. Iya. Nah, kalau pulang tenang-tenang aja. Abang. Atau wanita lupa dirinya. Nih, gua mah sebenarnya kemari sekalian open BO gua mah. Oh. Apa? Open BO. Open BO. Iya. Yang diobok-obok doang.